kemanusiaan, menghargai terhadap makhluk-makhluk Allah yang lain. Nah, beginilah cara kita hidup di tengah-tengah masyarakat. Tujuannya apa? Agar ketika kita hidup di tengah masyarakat, waktu dan tenaga kita ini tidak habis energi kita hanya persoalan-persoalan problem duniawi, sehingga urusan ukhrawi kita ini menjadi terabaikan. Maksudnya ngoten Pak. Makanya kemarin kami tidak menyarankan panjenengan untuk pergi ke Mars, untuk pergi ke bulan. Ben aku tak dhewe enak iki. Wis kusum BCA ora mikir becek, ora repot duit utuh. Wis penak. Ternyata tidak seperti itu. Kita makhluk sosial. Yang kedua, tips dari para ulama ini menika watani utawi kang kaping pindho iku ayakuna yen to ana sapa rajul fi hadzal makna ing dalem iki makna iku mungkaridan wong kang ijen kanhum saking kaum wa ing kana senajan ana sapa rajul bisaksi kelawan awak-awakan iku mahum sartane kaum. Ini salah satu teori, salah satu cara agar hati kita tidak terbelenggu oleh persoalan-persoalan hidup bermasyarakat. Jadi secara lahir, okelah kita berkumpul dengan orang banyak, kita bersinggungan dengan orang banyak. Tapi secara hati, jangan membawa orang banyak itu semua panjenengan masukkan ke dalam hati. Nah, golek ngono kuwi hati menjadi tidak ada tempat untuk berpikir persoalan ibadah. Wa in zaruhu adzamahu. Bahkan lebih detail malih, kapan awake dhewe dadi masyarakat ngeten iki pasti tidak lepas saking saling mengunjungi. Agar hubungan baik masyarakat niku tidak tercederai oleh perilaku kita, maka apabila kita itu saling berkunjung, lek awake dhewe iku saling ziarah, maka mutlak kita harus adzamahum, awake dhewe kudu saling menghormati. Jadi jangan hanya panjenengan itu ingin dihormati ketika berkunjung ke rumah tetangga, tapi kita harus masing-masing punya prinsip. Pokok enek wong mara ning mahku, sapa ae kudu tak hormati. Golek ngoten kan sekecok. Masing-masing punya prinsip yang sama. Berarti setiap orang itu berkunjung ke rumah orang lain, pasti dia akan dihormati. Menghormati itu tentu antara satu orang dengan yang lain itu dengan cara yang berbeda. Golek tamune wong sepuh ya cara ngormatine kaya wong tumrape wong sepuh. Golek tamune ya kanca bola ngopi ya ora padha nek karo lek tamune wong sepuh. Golek tamune bocah cilik ditunggu ya beda nek awake dhewe lek ngormati. Kadang awake dhewe kan dikurung rata lek ngormati. Kadang lek sing rawuh niku tiyang sepuh, kita cenderung lebih menghormati. Golek kanca ya sekedar menghormati. Kadang kalau anak-anak kecil cenderung kita tidak menghormati. Anak kecil itu meskipun berkunjung ke rumah kita, itu statusnya juga sebagai tamu. Ya ojo terus sekedarnya kita menanggapi mereka. Nyapole rene, nyapole rene, ayo rene kan lho. Digawe kita ajak bicara, ya kita hormati. Kalau ada sesuatu yang bisa diberikan ya diberikan. Golek pamitan ya disawang menurut. Itu berarti kita menghormati. Tidak harus orang tua, anak-anak pun juga kita hormati. Ngoten para rawuh nggih. Sehingga nanti maksudnya begini Bapak Ibu, cara-cara seperti itu akhirnya semua menjadi bernilai ibadah. Dan seolah-olah itu adalah hanya hubungan kemanusiaan.
hubungan urusan duniawi, tapi di balik itu dicatat oleh malaikat sebagai ibadah. Karena panjenengan ketika memanusiakan manusia itu dengan ilmu, menghormati diantaranya. Wa in sakatu anhu wa a'radu anhu istalnama dzalika minhu. Sebaliknya, panjenengan itu juga jangan gampang sakit hati. Kalau ada orang yang panjenengan maupun kula sanjani lek enek wong teko ki hormatono. Tapi kadang wong ki yo ora merasa dan tidak berterima kasih ketika kita hormati. Enek wong yo reno-reno. Wis dihormati. Ini panjenengan jangan lantas protes, merasa saya sudah hormat. Wong ki jadi penake ora mongso penak. Rumahku wis tak ajeni tapi ora ngajeni, boten usah ngoten. Oke, kalau mereka memang tidak mau dihormati dan tidak mengindahkan penghormatan panjenengan. Nah, iki lho. Jangan dimasukkan ke dalam hati. Ini biasanya kok mulai muncul ketika kita sudah berkomitmen, ayo saling menghormati. Dadak sing sitoke iki ora patek cocok karo komitmen kuwi mau. Wayah DE sing mara iki dihormati ra kenek. Utawa aku rono bek wong kuwi lho pendak nggon kuwi mesti minimal kopi. Tapi lek pendak rono niki lho malah aku sing nggawa rokok, nek kopine dudut rokokku lho. Iki kok piye? Karena panjenengan mungkin punya perasaan seperti itu, pada akhirnya tetangga kamu itu masuk dalam hati panjenengan. Nonton lho Pak. Ini maksudnya yang tadi diterangkan, awak itu bila awal amor akeh, aja sampe wong-wong kuwi mlebu ning atine panjenengan. Nah, yuk belajar, yuk belajar ngene iki, karena manusia itu kecenderungannya ingin dibalas yang sama. Menungso iku kecenderungannya, hawa nafsunya mesti ingin dibalas yang sama. Aku lek wis ngurmati kowe, sampeyan kudu ganti ngurmati aku. Iki lek kebetulan wong sing mara memang sama-sama menghormati, insyaallah panjenengan tidak ada problem. Tapi sampeyan apa ya iso nyetel kabeh masyarakat itu sesuai kehendak agama seperti ini kan ya ora. Maka nggih. Kowe lek pomo aku becek nggonmu, kowe yo kudu becek nggonmu, nggonku ngono pomo. Lah iki muncul masalah. Ketika panjenengan benjang ben niku becek. Yang penting tidak tertanam sok lek aku duwe ewuh kono kudu ganti becek. Insyaallah hati panjenengan masih banyak ruang untuk memikirkan ibadah. Tapi lek panjenengan wis kadung transaksional ngono kuwi, lek kapan panjenengan becek, sok lek dasar aku ewuh kok ora ketok, lha iki masalah. Ya toh? Masalah. Kadang sok diwarisne ning mantune, yo rasa becek rono. Ngono. Ibumu biyen ijak kono lek ndak repot, ora tau lali isih dhewe. Tapi lek ibumu ngene repot, ana mesti urungane ya ora tau mara. Masa mau ora ngerti. Ibu-ibu itu kan jadi cerdas kalau hal seperti ini. Wong gerutu-gerutu ini kok ya iso ngenteni ini. Sing kata kondi ini kok gumun aku. Ngene ten iki kan kula mboten apal iki sing ini teko saiki ora teko sapa. Lah jenengan kae lho. Padahal keberebegen so repot niku wis pangkat piten ya. Nggih. Ini luar biasa jenengan. Nggih. Oh iki pangkat piten. Padahal lagi catet lho ya. Ngono iki kok ya tidak. Apa sampeyan duwe perewangan apa piye lagi. Gumun oleh wayah ngono kok iso titen, ilmu titeni luar biasa. Itulah kegiatan masyarakat. Mari belajar, Bapak Ibu, mari belajar. Amrih niat panjenengan itu betul-betul biar menjadi ibadah, sehingga dicatat sebagai sedekah, sehingga dicatat sebagai hadiah becek panjenengan. Tolong minimal jangan bicara ikhlas, tapi bicaralah dalam hati
Wis penting urusanku menghormati orang yang sedang punya hajat, saya sekedar ingin membantu, titik. Titik. Perkara engko orang lain itu punya niat yang baik seperti panjenengan, itu adalah urusannya Gusti Allah. Mawon buat titik, ngoten lho Bu. Nggih, yo belajar Bu. Ngoten. Wa qada al-hajah wa in sakatu anhu wa a'radu anhu istaghna dzalika minhu. Wa in kanu fi haqqin wa khairin sa'adahu. Lek masyarakat itu memang sedang punya kepentingan yang benar, sedang mempunyai mimpi yang baik, mempunyai rencana yang baik, sa'adahu, maka berilah pertolongan. Lah itu. Kalau masyarakat sendiri, masyarakat keinginan baik, punya rencana baik, kita juga harus menolong. Wa in soru ila lagwin wa syarrin khalafahum wa hajarahum. Kalau ternyata masyarakat itu kecenderungannya, meskipun dalam satu sisi itu baik, kok ternyata di sisi yang lain buruk, yo ojo melu. Ojo melu. Ojo panjenengan iku apike melu, eleke melu ojo. Kita tidak selalu harus muafik, harus sejalan dengan masyarakat, itu tidak harus. Janji pokok api ayo disuruh, lek elek ora usah melu. Ning ojo ngelok nih, iki lho sing masalah. Ora melu iki bener, Pak. Bener, perintah agama, aku ora melu. Nek ngrasa terus diterusne aku ora melu-melu, lha kan ra penak pisan. Aku ora melu ngono wis lho. Itu hak, ngeten nggih. Tapi lek sebuah bahasanya ancaman, aku ora melu-melu lho ya. Ngono kan wis ra penak. Atau kadang kita tidak menyatakan seperti itu, tapi kita mengolok-olok. Niku nggih boten angsal. Nah, ini persis fakta hari ini. Jadi dilihat ya Pak, Bapak Ombudsman, ya, nanti terkait dengan soal kontestasi situasi politik, panjenengan punya hak pribadi untuk menentukan sikap. Saya sebagai yang panjenengan anggap sebagai kepala suku, anggaplah seperti itu, saya juga berhak mempunyai sikap. Saya tidak boleh memaksa panjenengan untuk bersikap seperti saya, dan panjenengan juga tidak harus memaksakan diri bersikap seperti saya. Kita tidak perlu mengolok-olok, kita tidak perlu suudzon, kita tidak perlu hal-hal seperti itu. Justru kalau panjenengan iki lek tak gawe angel malah dadi rusake silaturahim. Maka nggih, mila sampai hari ini sejak saya di rumah 2010 akhir, saya tidak pernah menggunakan kekuatan warga seperti ini untuk kepentingan kelompok yang hari ini sedang berkepentingan. Bukan berarti panjenengan terus memaknai saya itu tidak peduli dengan urusan politik. Tidak. Ada ruangnya sendiri. Okay. Bahkan di talak itu bila perlu kita buka sebuka-bukanya, selebar-lebarnya. Untuk urusan ini kita memberi kebebasan masyarakat. Tidak usah mengintimidasi, tidak usah mengancam-ngancam, tidak usah memprovokasi, tidak usah membuli dan sebagainya. Kata nggih, poin akeh. Niki sekedar panjenengan untuk catatan saja. Sekali lagi, kalau panjenengan penasaran dengan saya, bahwa sejak 2014, 2019, 2024 ini saksinya Bu Ani panjenengan berkados, dan ini tidak harus panjenengan percaya. Sampai hari ini kami tidak pernah menerima 1 rupiah pun dari orang yang berkepentingan politik.
Bilalah yura tau enek bupake sing ngono mantu. Sajane yo tak enteni. Nggih. Kadang orang berpikir ngeten, TS tidak kedatang di rumah saya, tapi justru sing di PSI mau rumahku. Orang berpikir kadang seperti itu, berarti aku oleh kuakeh. Nggih, Gus Tamin berkunjung ke sini, Mbak Yus berkunjung ke sini, sapa maneh nggih, Gus Anim berkunjung ke sini, banyak tokoh-tokoh yang berkunjung ke sini. Bahkan lek sajake nggawa mobil partai tak kon teko bengi. Ngono. Nang mobil kan di speaker lek moro nggih kula bengi. Ring ke sini semua. Nggih. Ini bahwa artinya ini bukan soal nyapa Pak Rati Tompo, bukan. Ini soal prinsip Pak Prabowo. Ini soal prinsip. Untuk urusan panjenengan tidak usah meniru saya. Ya, urusan panjenengan jangan meniru saya. Panjenengan tidak berdampak, lek kula berdampak. Karena bagaimanapun saya harus selalu berada di titik yang netral untuk di tengah masyarakat. Saya tidak ingin masyarakat kami tercederai oleh napa niku kepentingan saya pribadi. Apa bagi tujuan kula. Nah, ini ngapa niku? Jadi ini hak kami di keluarga seperti itu. Berani nggak jangan buatan berkata saya memang seperti itu. Dan itu baik-baik saja menurut kami. Termasuk saya itu juga punya kakak yang menjadi dewan. Alhamdulillah kami itu diwarisi oleh bapak ibu untuk menjadi orang yang tidak tamak. Jadi saya sampai hari ini Mbak Konit itu sudah satu periode. Kami pun juga tidak merasa mendapat fasilitas dan tidak kecewa untuk tidak diberi fasilitas. Ngoten lho. Loh, iki non sewu, banyak orang itu yang tidak percaya. Sampai nono penak Mbak Yumu DPR, kadang seperti itu. Tidak. Itu sekeluarga seperti itu. Mulai bapak ibu juga seperti itu. Nggih. Mantu ya panggah diangkat ora terus sing mundute akeh apa niku jenenge iki ngragati mboten. Kita memang polanya seperti itu. Tidak biar mental kita. Ini kan urusan mental. Biar Mas Rahmat 2 periode, kami pun juga tidak pernah semata-mata punya kakak seperti itu sehingga bergelimang fasilitas, tidak. Biar zaman Mas Rahmat dari DPR, aku mondok, saya butuh kitab, unduh rambutan. Unduh rambutan anjing ini Bu. Sajane cara DPR ya kalah kok gaji sebulan piro kan. Tapi kami tidak diberi mental, diwarisi mental seperti itu. Ya, ini pribadi yang artinya panjenengan keliru. Saya itu memang seperti itu. Itu tidak saya buat. Ya, itu dalam rangka semua itu bagian yang saya sebut di dalam kitab tahammulul adab. Saya harus siap menanggung sesuatu yang tidak enak demi saya pasang badan untuk keselamatan warga. Itu namanya tahammulul adab. Kudu siap soro, kudu siap panggah senyum, masih ora kebagian. Cara wong mantu ngono kae. Iki kudu rakolu lek wong-wong urung kabeh rata oleh piring ngono. Aja malah wong-wong ora oleh piring, kene wis gasak prasmanan ngono ki aja. Dalam politik juga seperti itu. Ojo malah kene mutan-mutun oleh piro-piro wong-wong ra dipikir ya ojo. Ini soal pribadi saya seperti itu. Berbeda dengan urusan-urusan yang terkait dengan kepentingan masyarakat. Contoh, ini tempat yang panjenengan gunakan ngaji, tempat yang akan kita buat pesantren. Tanah ini adalah milik negara. Tanah ini secara administratif milik Nahdlatul Ulama, bukan miliknya Pak Robin ataupun Mbak Mazin, karena ini sudah diwakafkan. Hanya kebetulan bersebelahan dengan tanahnya Mbak Mazin dan Pak Robin. Lah, kalau untuk fasilitas sosial ini, panjenengan ingin mengupayakan, panjenengan ingin mengusahakan, karena ini bukan tempat saya pribadi, jangan mau carikan dana melalui mereka betul masalah.
Karena ini tidak untuk kepentingan saya, tapi ini untuk kepentingan bersama. Kata nggih, sakit dipahami nggih, supados tidak ada kesalahpahaman dalam menyikapi situasi-situasi terkait dengan 5 tahunan itu, sehingga alhamdulillah dengan prinsip seperti itu 2014 selamat, 2019 selamat, 2024 ini saya juga ingin selamat. Selamat itu ukurannya tidak ada gejolak di masyarakat karena hanya persoalan perbedaan pilihan. Nah, yang juga satu perlu saya sampaikan, saya itu punya pilihan politik dan saya mendukung seseorang yang menjadi calon politik yang itu pilihan saya, itu hak saya. Sampai hari ini saya tidak mempengaruhi dan menyuruh panjenengan untuk memilih orang yang menjadi guru saya itu. Perlu panjenengan ketahui, saya dan teman-teman mendukung seorang tokoh politik itu. Konco-konco iki sepanduk rakyat ini. Rakyat ini. Pulau masang sepanduk ini kok gak rakyat ini. Bahkan koncoku seukuran seperti itu 100 rakyat ini. Niku panjenengan tidak bisa Pak memahami. Apa yang ada dalam hati saya itu tidak bisa. Tidak bisa Pak. Kok gelemen ngono kalau cara jenengan. Nah, boten saged. Itu guru Pak. Itu guru saya. Ngoten. Nah, ini pada akhirnya maksudnya maknanya apa? Maknanya bahwa kalau sepanjang yang kita ketahui selama ini semua serba transaksional, wani piro, aku oleh piro, harus ada kelompok yang menjadi bagian dalam dunia politik ini yang ternyata tanpa ada transaksi politik itu juga bisa berjalan. Ngono lho Pak maksudnya. Jadi kok aku ya pangga selamat ditakoni malaikat. Mek niku lho Pak. Iya, melu wong-wong kabeh. Ya wayahe iki rasa melu. Terus saiki kan aku ora melu. Kan selamat. Terus golek mergo aku selamat, terus jenengan ngaku-ngaku muridku kan ya melu selamat. Ngono. Itulah tahammulul adza. Paham nggih? Paham. Iki aku ya pangkat butuh duit, pangkat buku beras ya butuh duit dan sebagainya. Tapi saya tidak akan mengambil sikap seperti pada umumnya masyarakat. Itu saya harus seperti itu. Malah panjenengan kalau perlu mengingatkan saya, Pak jenengan sampai lupa ngono. Jenengan mboten salah. Ngene iki wis ngomong ae. Ngono lho maksudnya. Dan saya tak terus tinggal. Saya niku statusnya adalah karyawan sebuah perusahaan kitab kuning, kitab seperti ini. Saya itu menjadi karyawan sejak tahun 2003 sampai hari ini. Ini bangunan kecil ini sebenarnya maksudnya itu cilik-cilik itu kantor. Saya itu bekerja orang. Saya itu bukan pemalas. Saya itu bukan wong lumuh. Jadi ngaji itu adalah bagian puncak tertinggi saya dalam menyedekahkan hidup saya. Artinya saya tidak sedang bekerja seperti ini. Jadi kalau aku kerja cukup untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, tanpa sawah, tanpa ladang, aku bisa nempur. Sambut sanoni itu maksudnya. Enak itu. Saya bekerja, saya itu karyawan digaji yang pantas. Kok unjur orang, tapi pantas untuk hidup layak sewajarnya manusia. Alhamdulillah saya itu pekerja keras. Orang yang ngatung terus jaga amplop boten. Inilah problem saya yang panjenengan. Tolong saya seperti ini jenengan jaga. Nggih, rasa disuruh dari bila perlu panjenengan terus parofin ben ngono kuwi ae ta nggih. Wa in saru ila lamhi masarrin khalaqahu wa hajarahu. Bila ternyata orang itu cenderungannya adalah kepada keburukan, wis ora usah melu ngene, ini ora usah mencemooh. Enggak usah mencemooh. Lagi-lagi yang menjadi standar kita
padha rong karo wani. Iya sing iki. Panjenengan kudu duwe ugeman di dalam hati ini panjenengan pasang wong iki padha rong karo wani. Lek wong enek wong sing nglakoni elek, wis to awake iki cukup rasah melu. Lek ora usah ngelokki. Ngono lho Pak. Ayo belajar bareng-bareng. Lek enek wong sing ciprong apik ngene rasa elek. Enek wong murung apik menengo. Menengo. Bene sik wis to. Engko teko wayahe pancen Gusti Allah ngersane apik ya apik. Tur yo panggah rong karuan itu akan buruk sampai akhir hayatnya urung karuan. Fakta membuktikan banyak orang yang seolah-olah orang jadi api di akhir tahun-tahun dalam kematiannya itu justru berubah menjadi baik. Apa diri ya podo seolah-olah sergap ngaji bendino wis salat api. Iki mesti di akhir kehidupan kita akan tetap baik seperti ini. Nah, kita kan sudah tidak punya kekuatan untuk mengolok-olok seseorang. Bal radda alaihi wa zajarahu in raja qabula. Hanya saja lek panjenengan itu punya potensi, punya anggapan lek komo tak elingne saja ditampa monggo. Tapi lek ora aja golek perkara. Contoh kanca iki kan mungkin awakmu ni ngolong-ngolong iki kebet leren ta iso. Ini kan iso lek kanca. Tapi lek duduk sapa-sapa rasah melu. Rasah ngomong. Dadi perkara. Di dalam kitab ulama menerangkan lek pancen sajake ketorone ditampa ya nasihaton. Tapi lek ora aja pisan-pisan ngaruh-ngaruhi ya aja ngolok-ngolok ngono. Iki ya menungso sing iso dadi apik. Tumayakumu bijami hukukihim minaz ziyarat wal iyadat. Apa kaya wonge kaya apa? Ini mereka punya hak. Punya hak lek godo yo panggah dilenceri, lek mati yo panggah dilayati, lek duwe keropotan yo panggah digeceki, ngono lho. Lek kepaten yo panggah melu midai. Nggih, ayo belajar yo belajar. Kersane napa? Kula wangsuli malih. Kersane setiap bentuk aktivitas ini menjadi bernilai ibadah. Oh, ngono lho, carane ngono kuwi. Wa qada'il hajat allati turfa'u ilaihi ma amkanahu. Hak-hak mereka adalah kita ziarahi. Kemudian wal iyadat kita sambangi, kita jenguk bila salah satu dari warga kita itu sedang sakit. Wal iyadati kunti wal iyadat. Nah, niku kedah kita jenguk ketika mereka sakit. Wa qada'il hajati dan memenuhi hajat-hajat mereka allati turfa'u ilaihi in amkanahu. Kita memenuhi kebutuhan-kebutuhan yang menjadi hajat mereka selagi kita mampu. Jadi wong jaluk tulung itu adalah ciri khas umat muslim kita yang sebaiknya untuk menolong. Wala yutalibuhum bil mukafaati. Dari isi terakhir sing kuwabot yang harus kita tanamkan adalah wala yutalibuhum bil mukafaati. Ojo pisan-pisan njaluk bales padha. Jangan menuntut hak yang sama. Kewajiban kita menolong, kita tidak punya hak untuk menuntut kembali ditolong. Sakjane lek kabeh duwe prinsip padha ngono lek wis dadi to sakjane. Awake dhewe rasah nuntut-nuntut, sing penting awake dhewe punya prinsip. Saya berkewajiban menolong, membantu tonggoku. Lho sing kono ya ngono. Aku kewajiban nulung tonggoku. Kabeh menampakkan kewajiban, menyembunyikan haknya. Ngono kan wis dadi lho sakjane. Ini nanti muncul masalah
ketika panjenengan mulai mengungkit-ungkit hak, muncul masalah. Gila apa betul? Gila. Muncul masalah dari sekali itu mengikut hak. Lah, makanya lek wong Jawa iki bahasa sing jenenge menengah-nengahi antara hak dan kewajiban itu adalah tepo seliro. Kan ngono to nggih? Iki kalimat sing menengah-nengahi antara hak dan kewajiban. Yo lek iso ki wong ki urung sampe nuntut hake, ngono to? Awake dhewe wis tepo seliro. Yo pantese, kan ngono to Marian. Ngono to. Iki jan tepak-tepak. Ujaran-ujaran wong Jawa niku jan betapa kita menjadi penak ngelakoni ibadah, penak ngelakoni tuntunan agama karena setelan-setelan Jawa. Jadi perasaan kita mainkan agar tidak saklek. Ora hakmu to kowe ngono. Ini kan ora bener. Lah iku wis wajib aku, ngono ki ora bener. Mbok yo tepo seliro, ngono lho. Tepo seliro ki piye? Lek biyen wis tak beceki. Ngono to. Tepo seliro ne mbok yo becek. Pantese. Pas yo. Aja sampe aku muni. Wong biyen aku lho becek ning mahmu, kowe kok ora becek ning nggonku kan ora pantes. Sing bener tepo seliro, ngono lho. Enek wong iki sing duwe prinsip ngeten, Bu. Alah ra becek iki wis kulino ya pantes. Muni ngono. Enek wong ngono iki. Aku ki pertama ra becek iki ya piye ngono. Susi pantes ae. Iki jenenge warepe dhewe to. Wong nyatane tradisi ada di masyarakat itu wong iki ternyata kan yo semua punya teposiliro seperti itu. Enek ya sing ngwanyeli ngono kuwi. Ra becek isu-isu yo pantes. Apa kok wong nyatane wong ya pernah biasa ae kan lek. Wong teko. Lah. Wala yarju dzalika minhum. Ora usah ngarep-ngarep. Wala yurihim min nafsi istiqasan. Yo rasa gembereneng. Panggah napa tepo seliro. Wa yubasituhum bil badli. Lek aweh-aweh iki betul-betul jan ora gandoli buntute ora ngene gase. Cul ya cul ngono kowe. In qadar lek pancen iso ngweni. Wong aweh-aweh iki ora usah diembel-embeli. Aweh-aweh iki wis cul sing longgar nyok brojol. Wayang qabidu anhum fil ahdi in utiyah. Tapi lek diwehi yo aja gas-gasan. Ngono lho. Nah, iki kadang iki yo ngomongkeni diwehi kok salah dhewe. Aja Pak. Aja. Tapi ketika kita diberi harus bersikap menyenangkan orang yang memberi, tapi ojo neng gawangan ngenteni diwehi itu ojo. Usung-usung weh-weh ini kan ada hari-hari dan tahun-tahun tertentu, bulan-bulan tertentu. Usung aweh-aweh daging, ngono ki aja terus. Kowe nang omahe, ngomong lek wong minggu ngono iki ya ora. Wa yatahammalu minhum al-adha, ngomongnya becek teh api. Jenengan ki lek ilmu yo rasa terus nggo wong sing becek akeh ora rasa. Wis penting umume pantese. Iki biasane wong jenengan iso ngukur dhewe to. Iso ngukur dhewe. Aku ki saged kira-kira lagi. Kira-kira lagi. Sesuk bar ngasar iki biasane wong-wong iki kudu diketik iwaro iki kok aja sampe oseng-oseng iki kudu kates telat kira-kira aja sampe cajene telat iki ora kok terus tomak ora jenengan cerdas jenenge kudu diantisipasi oh ngono Gak ngeciper. Betul.
Mboten ngecipero wong iki lek pancen wis tandur-tandur biasane tukule yo nrajak. Kejaba lek parine iki ora dipepe tapi diopen padukul. Nggih, niki nun sewu. Niki panjenengan harus seperti itu menata hati. Orang ngarep-ngarep tapi bagaimana kita nanti menjadikan orang senang. Panjenengan iki kan renek kok, becek iki terus mulih kan kayak ini digawani kan renek. Mesti gayane ngintik duber. Mesti ngono. Kok yo renek kok sing terang-terangan, bloko suto. Iki enek asal-asale ora ora. Lek ora yo tak mulih, lek enek tak entengake. Ngono iki renek ngomong iki. Mesti gayane iki iso luwes ngono tak arani. Lek muweh niki yo ora tau kok ceblok kok ora tau. Sing nampan iki ya luwes. Set ngerti sorane sing gadok. Mulihe gayane ya iso lho ibu kaya ora butuh padahal ora dudur-dudur. Ngono ki lho. Jenengane sing marahi sapa? Kok iso kabeh luwes ngono lho. Nggih, iso adudi ngono ki ya. Ini iki lho hebate ibu-ibu. Nggih. Mila jenengan kedah ngregani ibu Pak. Ngoleh-ngolehne berkat nek jan rami-rami wong. Dadi gayane kaya ora butuh ngwitik ngono terus ketok kaget. Padahal iki ngomah kok sampai lali. Wah, jadi perkara. Omah. Milane wong mantu nek timbang dadi perkara kan disusul-susul ngono to. Sesuk diternene. Dadi cangkem ta. Nggih, mila jan ngene iki lho, Mbak Roh dan kawan-kawan sapa ae tukang rewel kek ora disusuli. Mula jan mesti enek petugas ning ngarep sing ora sing luput. Kae wis kae urung ngene kan jan iso rowo. Tapi kan hubungannya karo yuwara. Ini kudu jelas. Nah niki nggih. Ini yang paling baik para rawuh. Panjenengan harus menghormati tamu itu tanpa mengharap wis tok. Pokok panjenengan itu menunaikan kewajibannya, insya Allah masyarakat itu juga akan ganti menunaikan kewajibannya. Yang tidak benar itu adalah kita menuntut hak. Ojo, wis rasa menuntut hak, ayo bareng-bareng ngelakoni kewajibannya. Terus tompo masyarakat yang merasa iki wajib aku ganti gawe gunane wong. Ngoten mawon nggih. Oh, Pak. Wa yatahammalu minhum al-adha. Iki panjenengan ternyata juga diberi tugas seperti saya. Wa yatahammalu lan nyonggo minhum saking masyarakat al-adha ing piloro. Panjenengan jangan berharap ketika hidup di masyarakat ini akan selalu berada dalam posisi yang pengen ulon omah penak, etan omah penak, lon omah penak, buritan penak, urung mesti. Jenengan nek njaluk ideal ngono kuwi ora enek Pak Nentaloke. Sire nek kabeh iki cocok kali ngene jenengan. Ora enek Pak. Mila panjenengan teng ati panjenengan kudu jenengan pasang aku ki ya kudu sanggup nanggung pilorone karo cengkrene wong kae ngono. Karo angelane wong kae. Ngono kudu siap Pak. Lera siap stres jenengan. Ora kerasan kalian. Lah terus ora kerasan arep endi sampeyan iki lho. Aku tak pindah lah ke Bonsari. Apa ning Bonsari jenengan jamin. Golek tanggane ngene. Takok Mbak Prof. Apa yen ning kono terus jenengan iku ayem ngono iki. Apa tak gawe omah? Aku ning bulak dhewe. Besok suwi-suwi kan yo bulak dadi omah ya. Ngoten to. Jadi panjenengan harus melakukan hal ini tahammulul adza, nanggung piloro. Ora kok panjenengan iki disia-sia, artine ben siap. Lek enek wong ora cocok karo nengenku, lek enek kanca utawa tangga sing ora apik karo aku, itu tidak merubah sikapku dan tidak mempengaruhi aku ketika aku beribadah kepada Allah. Ngono. Maksudnya kan berikut ini. Faktanya sering energi kita itu habis ngurusi tukaran, ngurusi masalah, sehingga ibadah itu tidak mendapat tempat dalam hati kita.
Mila ngoten niku, enek wong rapi nak kene wis ijol-ijolan berarti lek enek wong cengkere karo ati iku tekere oleh Allah, oleh malaikat ditransfer, iku ditransfer rono, apike ditransfer mbuku. Ngoten opo enak ya napa. Aku dipelak foto ngene iki niat ingsun ngelong-ngelongi dosa, ngono ya. Kowe tak jenengan ngoten. Tapi lek panjenengan malah pasang ngenten malangkring itu mungkin dadi pending dan justru panjenengan akan terabaikan dari ibadah-ibadah kepada Allah. Wa yatajammalu tajammala. Jamalaniku bagus. Tapi lek kalimat dirubah yatajammala itu menampakkan baik. Ternyata kita itu juga hidup perlu bersandiwara para rawuh. Artinya meskipun di dalam itu tidak sedang baik-baik saja, itu panjenengan bagaimana bisa mengemas suasana hati panjenengan dengan suasana zahir yang tampaknya panjenengan baik-baik saja. Nah ini kan bersandiwara atau saja nih. Tapi perlu seperti itu agar orang lain menjadi senang. Lelek wong liya seneng, ten mriku lho angsale ganjaran iku ten mriku wae. Ora kok piye to iki ibadah kok bersandiwara mboten. Contoh panjenengan iki lek kepuk sapa wae. Meskipun suasana hati panjenengan sedang gundah, sedang galau, sedang banyak masalah, tampakkan secara lahir panjenengan seolah-olah tidak terjadi apa-apa, baik-baik saja. Contoh sing paling simpel iki, perpekatane Salman Tepira dari alhamdulillah. Ora ngerti njero. Ora ngerti atine jenengan sedang banyak masalah, sedang banyak persoalan, rene menggawa persoalan, tapi perkara panggah alhamdulillah. Ngono itu namanya watajam mulu bidhahirilah. Kepada siapa saja. Oleh ngono orang itu akan menjadi nyaman ketemu dengan panjenengan, akan menjadi nyaman menjadi tetangga panjenengan. Wayak tumu hajati anhum fayuqasiyaha binafsihi wa yu'alijuha fi sirrihi. Baru bapak-bapak ibu-ibu, kalau sudah menyangkut ibadah pribadi, bukan ibadah panjenengan antar manusia, lek wis urusane panjenengan karo Gusti Allah, iki kudu panjenengan sing primpen. Panjenengan itu di masyarakat